Muy buenas noches. Muy buenas noches, una vez más, amigos y amigas. Muy buenas noches. Esta noche, pues, del día 15 de julio del año 2021, una vez más, su servidor, Anelio Merry López, se encuentra aquí para llevarles una vez nuestro espacio Kuna Yala en Contexto. Recuerden, amigos, que en este momento van entrando en esta transmisión, que Kuna Yala en Contexto va más allá de la simple información, donde procura ampliar temas de la realidad de nuestro pueblo kunadule, sobre todo la comarca de Kuna Yala. Así que después de 2 semanas de no emitir esta transmisión por algunos compromisos que nosotros hemos tenido en estos días, así que estamos de regreso con un nuevo tema en la noche de hoy. En el día de hoy, como saben, nosotros hemos propuesto hablar sobre el tema de los grupos religiosos y la cultura kunadule, su relación que existe con Kuna Yala y las normas relacionadas con este tema, o sea, de los grupos religiosos. Así que este es el tema central que nosotros vamos a concentrar. Pues así que reiterando nuestra bienvenida a toda la gente que van entrando en esta transmisión de esta noche. Como habitualmente lo hacemos, nuestra transmisión procuramos ser bilingüe. A veces la mayor parte lo ampliamos en la parte en kuna, pero procuramos mantener ese balance entre el idioma kuna y el idioma español para que toda nuestra audiencia, que no solamente es kunadule, también puedan informarse sobre los temas que nosotros desarrollamos en este espacio de TV Indígena, en nuestro espacio Kuna Yala en Contexto. Emigo nakan we mutiki dokus nuetua. Emi anmara itua dirbokusat, anmar weginebe margala sogedi sunmai sulichundoa, anmar wisigua imar bait saen nikatpali, anmar we itue nasku imachurba idugarba diopa daisan. Emi anmar soisado we ibagine anmar ganar doidoie daisan, wisikuas anmar bemargala we wachisiki we ibagine, kayegan oguait kurisokudi igar mamait anmar kuna yargine, akkalakar igar mamaidi anmar bemar oisogega, bemar wiskumogaga, kunadule mimmidibe, o kunadule mimmisurudibele, nabir wisi gudi gumagarmoga, we igi igar marmai. Anmar Kuna Yala sogedi neidi aibukuat igar mesispalitsundo. Isikudigua nakan we mutik dokus nuetua. Emi anmar sunmakoedi dakargua kuenatkan sogedi danar danar buimarmogachondo Babse Gormala. Akkalakar bukuat. Anmar agi sunmakodoa, aukine anmar daet, anmar binsaet, anmar kabdaket, anmar Babse Goledi, igi ebo yoimai, yoimasuli, igidibe, anmar sikuas wegi unila dogodo. Degin iguale burbule, anmar we mutiki sunmakodo, igi kuna yar igar dumadwala sogedi mai. We dule kuenatkan danar bukuat, Babse Gormalat bukuadi, igi egad igar mai. Aukine we birga nawet we birgagine dakargua we bunurni wichi ibduruguen kakamegine kunado yola birga dulaguena gakaguensak. Anmar onmaket dumat namakalet goburba mesisto kuenatkan dana dana kuna yargi aibagangi bukuatpo. Agi anmar bemarga sunmakodo daisan. Anmar dodar sunmakosurdo dakargua wesiki imbaguenarebur agi sunmai lebidaet daisan. Soget we begatiskana, Angad bur nuedi, angad bur biriginedi, ani bur sunsogedi, ani anba bur tumma. A masurdo anmara we imargismag gechundo ed. Daha, deginigwale anmara maidaido. Kwenatgan tanar bukwad, babse goled. Imar anmar maidaimugar gebdo. Anmar kuna dule gwedkine igi anmarna pinsamuga. Igi babgan anmargala sedanimuga. Anmar wedi nuni sikwas, wedi dunila soilegoro. Deginigwale bur igar mamaidki bur anmar sunmakobitosu yemu muti yaise. Kudi sikwas anmar bemagas oshine kwenakanie, tokus nuedie, bitogua wesegwer. Bien, entonces, amigos, vamos a iniciar inmediatamente con el tema que nosotros hemos propuesto. Le hemos dicho que grupos religiosos y la cultura kuna dule, su relación con nuestra comarca y sus normas. Pero antes de entrar ya a las normas que existen con respecto a los temas, digo, a los grupos religiosos, solamente por una referencia histórica, a partir de 1907, quizás fue las primeras introducciones de la Iglesia Católica, en este caso, cuando el padre Leonardo Gassó, en marzo de 1907, entra a la comarca de Kuna Yala, específicamente en la comunidad de Yandub Nargana, luego de haber sido rechazado por parte de la comunidad de Acuanusadu, de acuerdo a los datos históricos que nosotros tenemos. El padre Leonardo Gassó es un padre español, de origen español, que venía para esa época de México, de paso iba de Panamá y luego para ir a Perú, de acuerdo a la historia, pues. Pero como sabemos que para 1907 apenas tenía Panamá, si acaso, 4 años de haberse creado la República de Panamá, y recuerden que eso ya lo hemos repetido en muchas oportunidades, ya yo creo que la mayoría sabemos que la nueva República de Panamá, en sus primeros intentos de acabar con las culturas indígenas de Panamá, estableció como políticas dentro de la Constitución, de las normas, con la idea de acabar con las culturas indígenas aquí en Panamá. Así que se estableció porque, como generalmente han considerado en toda Abya Yala a los pueblos indígenas como bárbaros, semisalvajes y además sin dioses, sin Dios, a quienes tenían que cristianizar, evangelizar, educar y, por supuesto, meterlos en su modelo o en su estructura de pensamientos a una gran diversidad de los pueblos indígenas que ya habitaban mucho antes de 1492, cuando por primera vez, quizás, de acuerdo a la historia oficial, aparecen los europeos en nuestro continente Abya Yala. Así que esto, como parte de los antecedentes, cuando Leonardo Gassó entonces asume la responsabilidad de hacer trabajo para el gobierno de ese entonces, de acabar con las creencias y, por supuesto, hay dos elementos que utilizaron la iglesia, la educación y también, por supuesto, la fuerza bruta que el Estado, el gobierno panameño para esa época, finalmente sabemos que terminó en 1925, con todo lo que ha ocurrido y esa parte de la historia lo hemos manejado ya abiertamente, el por qué el pueblo Kuna Dule de Kuna Yala para esa época se levanta frente no solamente la opresión física, el atropello, la violación que había de parte de la policía, por parte del Estado panameño en esa época, por supuesto, entre ellos está la de acabar el pensamiento, la cultura, la forma de ver, cómo concibe el mundo el pueblo cunadule. Aparte de esto, sus creencias querían acabar. Así que Leonardo Gassó quizás fue el primer personaje a nivel de las religiones aparece en la comarca de Kuna Yala. Luego, por supuesto, apareció los bautistas y luego otros grupos. De acuerdo a los datos preliminares que existe actualmente, no, hasta ahora se maneja 11 grupos religiosos de diferentes denominaciones que están instaladas en la comarca de Kuna Yala a lo largo y ancho de la comarca. No hay hasta ahora, no tenemos unos datos específicos, por ejemplo, de los 11 a 10 o 10 a 11 grupos religiosos actualmente establecidos, cada una, cuántas sedes tiene a lo largo y ancho de nuestra comarca de Kuna Yala, que consta de 51 comunidades, ¿no? Así que no tenemos ese dato, pero en algún momento nosotros vamos a establecer estos datos para que nosotros veamos la magnitud de la incidencia de los grupos religiosos en nuestra comarca de Kuna Yala. Aparte de esto, el tema del grupo religiosos parecía inofensivo, o sea, sin mayor incidencia en nuestras comunidades. Pero a partir del 1907, por supuesto, su misión definitivamente era acabar con las culturas indígenas. Y eso es precisamente lo que ha hecho en diferentes partes de esta Abya Yala en los pueblos indígenas. Y por supuesto, también ha incidido en nuestra comarca de Kuna Yala, en este caso, y otros pueblos indígenas que habitan estar dentro de este estado panameño. Pues, así que esto como parte del antecedente de nuestra exposición en esta noche, que estamos hablando de los grupos religiosos en nuestra comarca de Kuna Yala. Aparte de esto, tenemos que tener presente, al menos es nuestra opinión, nuestra creencia de que los pueblos indígenas, antes de la llegada del europeo a esta Abya Yala, al continente Abya Yala, tenían sus propias creencias, tienen sus propios dioses de creer, de concebir el mundo y dónde poner su fe frente a estas creencias, ¿no? Y asimismo ellos venían. Y además, en el mundo hay una diversidad de creencias. Y finalmente, tenemos que tener presente que un grupo es la que tiene razón, es la más válida, o el grupo de religiosos más válido en el mundo, sino lo que debería de haber establecido es el respeto de las creencias de nuestros pueblos. Pero eso no ocurrió y sabemos que fueron imponiendo sus creencias. Hasta el sol de hoy siguen haciendo en gran parte esta parte de trabajo, de crear otro tipo de pensamiento dentro de nuestros pueblos. Ahora, uno de los aspectos que ha estado vigente, que poco se ha hablado en Kuna Yala, es que estos grupos religiosos actualmente establecidos, estamos hablando de 10 a 11, algunos, por lo menos en el camino, han rectificado ciertas actitudes. Por ejemplo, la Iglesia Católica, en este caso. Sabemos su intención primaria en los primeros tiempos, cuando apareció Leonardo Gassó, tenía otro tipo de intenciones más visibles, más directas, pero en el camino, por supuesto, fueron modificando su forma de actuar e ir un poco paralela a las creencias y reconocer que Kuna Yala, que el pueblo Kuna Dule sobre todo, tiene sus propias creencias y que también merecía destacar, desarrollar y que en los grupos religiosos, en este caso, podría también contribuir a mantener esa parte, ¿no? Ahora, en los últimos tiempos, en los últimos años, ha habido casos en Kuna Yala donde esta diversidad de grupos religiosos que Kuna Yala ha permitido entrar a su casa, empiezan a irrespetar las manifestaciones propias de nuestro pueblo Kuna Dule, nuestras creencias. Después de que nosotros hemos permitido entrar a nuestra casa y que ahora empiezan a cuestionar, a malograr, también a difamar. Bueno, hay varios casos que nosotros no vamos a referir específicamente, solamente la idea que tengamos presente de que hasta el sol de hoy, estos grupos religiosos que existen han intentado incidir en sus feligreses, en sus seguidores, una idea contraria a lo que nosotros como pueblo Kuna Dule tenemos como creencias, ¿no? Es decir, atacar, crear una aversión hacia nuestras propias creencias. Y dentro de esto, los propios Kuna Dule, hijos de la comarca de Kuna Yala, ahora se han encargado de hacer o tener ese papel frente a nuestras creencias. Así que ha sido muy, muy, muy lamentable para mí, pues, de que los propios, ahora ya no vemos a wagas, o sea, a los latinos en nuestras comunidades. Vemos a nuestros propios hermanos Kuna Dules atacando, hablando mal de nuestras creencias. Porque finalmente las creencias en el mundo son bonitos, tienen mensajes positivos, hablan del amor, del amor al prójimo. Todos tienen hasta ahora, que yo sepa, pues. ¿Ve? Pero, ¿dónde se crea el problema? En el individuo, en la persona, ya sea católico, bautista o cualquier otro grupo, ya sea kuna que cree en otros dioses o que tiene otras creencias, pero el que malogra es la persona, el individuo. ¿Ven? Así que esto ha permitido que durante todo este tiempo llegue que sea necesaria normar, establecer algún límite en nuestras normas a estos grupos religiosos actualmente que Kuna Yala ha permitido que estén en sus comunidades. Recuerde que hemos hablado de 10 a 11 grupos religiosos. Y esos han expandido a lo largo de nuestra comarca. Se habla de unas 100 sedes de diferentes grupos, pero como no hay un dato específico actualmente, es lo que se maneja esta cifra, pues. Emi gwenadgan nabirbito sursia, anmar sikwas sogedi bemargala sedanidua, gwenadgan sogedi danar danar bukwa babsegor manamogachundu aisa. Gibi sailaunni duinse doinoniki, anmar gune yargine soged, na egad ebinsaed, na ebabse goled, na ebabsega, anmarga sunmainoniki gune yargine, dakargua dule nuido Leonardo Gaso. Leonardo Gaso dakargua sogedi España duledo. Méxicogine arbamado dulemarbo. Bato dulemarbogua arbae danido, Españakala sogedi. Ibigala, waimala gebe saila we Abya Yarse nonigua binsasto, we dulemala sogedi, ibmar durganyopi anmar daisado, anmar babgan daisado. Deisokudina sogedi babsate, ega bab uileger gebe, ega igar uileger gebe, anmargi binsalesto, gebe sailagun daisa. Emidega Panamá sogedi, Panamá walulesad 1903ke. Panamaye megisachundua, Panamaye megisad daisa. Emiskindi, eigarmar gebe sobleargua binsales mesismardo, we dulemar Panamá yarurgi buikuadi, we año piragua gabdake nikar gebie. Año piragua an babse gorsi gumagar gebie, anian bab egase nonie. We mardi babsategi, doase goloe. Deisokudi anmaladi, anmar ega uker gebie. Anmar badaer gebie, anmar guabin sunmaked sunmaibalir gebie. Webur birrigineteye, we soinonido, Panamá gebe walulesko. Deisokudina dule daileardo Leonardo Gasoye, nugatega Méxicoakala danido, Perúba naega. Perúba nadabdo. Perúba dulebaeganebo arba napir gebe daisa. Gebese egisle soido bitosa. Dakargua dulemar buye kakabaria. Guna dule daken sogia. Wemala yer ganguya. Deisokudi abeleye se naedie. Y sogedi babgiga sunmake, ebabgiga sunmake itolesundo. Deisokudi barmileardo 1907gi. Dilanisiki banguardo. Anmar wisikua bemargala wichoisabalir gebe. Akuan usadubsega doidabdo. Akuan usadub aibagangine, dakargu anba babgan yer gangu buisokudina. Akuan usub eidumala nekobur soisado wagan daibisurie. Bitos, wagan daibisurie. Deisokudina akuan usadubgindi doinonisurdo. Deisokudi arsundo yandub narganase. Yandub narganase moskua eye bato dule sapindumad bato mamodo, Carlos Ineidegiña Robinson mado bato. Neidai mado. Emiskindi, we sapindumatega bato wisigua enekamba bipirmadi batanikid. Ebinsaed badakar danimogad. Deisokudina enekobursega odosto Leonardo Gaso. Leonardo Gasoga igar uilesto. We dulemala babpega uinaer gebie. We dulemala sogedi be odur daker gebie. Bitosa. Igi waimar binsa. Anmar gaya ogannoger gebe. Emardi sunmaked. E sunmakedi we mesaguar imaire arsundo anmar guna dule e sunmakechundo, ebabse goled mesaguar gue dailear bitosa. Geb deinochundo, baigan guapit guapit oide Bautista nonimoga, emiskuasega sunmailedo, guambegi kakaguensa, kakambe o kakaguensaidibe. Anmar guna yargine sogedi we babse gormalad, enekambali, anmarga senonikid babse goledi, we abgan, we Cristóbal Colón nonigo 1400gine, we senonikid guablemakar wegimalad. Deisokudi mimilen aguchundo, anmar Abya Yargine dulemar bukuadki. Anmar Guna Yala doinonimosundo agi, daito, itosa. Disukudina, we agi anmarkuna yargine, emisgwasega gwambegi sogedi wilupi buido, akal, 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 akal bugwachundo itusa. Deginigwale sogedi sunmaido sabgwedgi. Gwenadgan sabedgidaked. Gwenadgan maidaked. Bitusa. Nuedgine gwenadgan akwed. Aburbagi gwable makar sunmailedo. An anmargad ebogwa akarsurdo kusku anmar babgan sedanimar mogochundo itusa anmar binsaed. Bia sogedi anmar oichononidaed. Anmardo, anmar wargwengi. Bitus. Anmar wargwengi, anmar oichodo. Ar igar mardi birrigineto gwable makar mamai. Bitusa. Sabedgi sunmaked. Nei maidake gued, dikarba mar buimar ib durgan, ib durgan maidake. Deginigwale bia sogedi oichononi gutamala. Gwable makana, sokwa nabi suli, gwable makana. Dule wargwengini angi, ani an oichogodo. An guna dule mimmi sogedi an bab nika, an nan nika. Babgi anga sunmailege, nangi anga sunmailege. Sabedgi sunmailege. Ib durgan soged nikad gwable makar sabguowe. Mubilli maid. Diwar walamar mamaidi. Sapimar bugwadi. Ib durgan garmaididi, sabguedi, sogedi, bia an oichogoe, andaeto angwage, an binsaed. A oichogoe. Gwable makar. Dule wargwengide oichogosur. Disukudinage gan soido, angad budu birriginedie. Webali gei soimodo, inude angad budu birrigined moye, so gei soido. Gwable nuegambido. Deginigwale, emichega, anmar nei daibuido, anmar guna yarge. Emi an bega soged, gwambegi sogedi, gwambegi akagwensak, akal, akal, akal buimaladi, daileardo, yolege. An guna dule soged, gabdaked, binsaed, ebabsegoled, edaed, agi yolede. Itu, agi yoleto. Agi agumaileto. We ibagansega amba nei dekunado. Anmar guna dule guedgine sogedi anmar doidara, gwenadgan ichar daibuisurdo. Amba be angi be sunmaina ichakwan wisi inigwene anmar amba basuritogeobi anmar nanido. Anmar ganguedbito sursi. Yola birga bargusto, anmar ito danikid. We grupo mara soged dana dana bugwad babsegordi mara sogedi. Andaedgi yoledo. Andaedgi agumaido. Egad bur birriginedi. Egad bur sokwenagwad bur birriginedi. Emide sunmailenaidi, sogedi. We ibagansega dailearsundo, guosul. Anmar galudumagan bur bule basur dakeobsundua. Basur dailegeobi, anmar we birga mara 1907 gine nonikidakale. Anmar ubomai, anmar yawagamba, egarga, anmar oribisito sursi. Desigo itudagodu, danar bugwa. Emikindi, benegu yagi be odonai. Benegu yagi be odonai, benegu yagi. Degitega benegu yagine, be daed oicholedoed. Be binsaed, be oicholedoed. Be bab benan segoledi, gi agumailedoed. Emisgwagwa, amba emichega, Diob nekunado. Ibubur sogedi, gege dailege. Anmar daibuisurdo, waimar guna yarge. Igi abga Leonardo Gaso anmar daisa waga, enekambali noniki. E binsaed, e sunmaked, anmar nonsagwargi odogega. Anmar bar emisgwagwa bardo daibuisurdo. Idugardi gusnanado, anmar daidarge beta Iglesia Católica, anmar daisedi bele madre mara sogedi noniki, padre mar noniki, toidar anmar daibuisurdo. Emisgwagwache. Bur bule Anmar mimmigandoc kuna dule mimmi. Wemala agumaibuido Anmar babgan igarsedanikik. Bukkidar sogedi mado nekusmalad. Kuen soge nuchu bogu maker gebi wedina babgachurie. Bitus. We namaimalad we babgachurie we niagadie. Ogun makketpe abelegie. Soinonimardo. Deisukudi dador ina duled. Nuchu sabgudid. Bule naibi beito bebinsa. Adake sogedi Kuna Yala soged nonisundo igar amied. We guosuli. Anmar mimmigan sunnadi ar Anmargi aibitted. Deisukudi igar mesed non, igar mesede dailearsundo. Anmar igar tumad wala ena igine mese dailearsundo. Igi damaloe. We gwenadgan danar danar soged babse gormalad bukwada an Kuna Yargine igi damaloe. Wese Anmar moe chulindo. Ibigala bitusundo be sabedgibe sunmakked. Gwenadgan maidakedgibe sunmakked. Deisukudi wese mochundo igar tumad wala ena igine gardagan mege, igar mege dailearsundo. Daise, imarge buran sunmainaida, estatuto. Igar tumad wala gindina, onmakked tumad namakkaled ka urmailenado. Gibin akulegoye. Be dakkoya, onmakked tumad namakkaledi. We gwenadgan danar danar babse gormaladi, bebe dakkoye. Igida. Ke nonisundo, igar tumad wala ena igine, ise mesegwar, ku nonisundo, daise. Bitus. Uob nekuded barsundo. Dule, an nega usega, an oichononikkid. An began soged, Anmar, dule sogedi, an sunmainasuli, kuna dule gwedki daisa, o dule, dule, Anmar sunmainai, dule soged, non nikka, asu nikka, bunnoge nikka, gwage nikka, Anmar gole, diopipi, sichid, sipugwadi, ginnidi, mergi, chino dibe, ibua, Anmar goble, emar bido. Bitus, unnilagwa, Anmar binsaed, Anmar gabdakked, akkalakkardo, Anmar gwabin sunmakked, Anmar akkalakkardo. Ebidega, yolege, dailealidbali, we bab, we soged, Kuna Yala, igar amiarsundo, we soged, abeleye. We igar meged abeleye soileardo, itusa. Adakke emide gwenadgan Anmala dainaguchundo. Igar megiarsundo, daisa Anmala agine emi na bemargala burbule dogo bitosursi gwenadgana. Anmar nuedgine soged daibukwa wiskuegarsundo, itusa. Ibigala be daide dibele emiskuagwa bukkidara bukwa. Soga tulatar dibe. Gwena. Unnilagwa akkal eno iba nimaladina sogan begid. Sogan beg akka gwensaid dibe. Entonces, Anmara bega uichogwe tomar, tomar an soisunaya. Igi dailemalad bukwa. Anmar Kuna Yargi. Burbule. Anmar kuna dule mimmigana idubuido. Deisukudi Anmar emis itostoa. Ito edir gwensaid nadergebe. Nekwa burgwa gwengine, boni nikka gudid agumaidi, Anmar daedgine, gwenadgan gubukwachun. Bitus. We Anmar sikwas, gwenadgan bemargala, gi dogo bitosursi, Anmar binsaega. Deisukudi gwenadgan, we Anmar bemaga soisataisa, Anmaladi, sogedi, dakkoya, unnilagwa igi igarmar mai, an bei soinaidi, ibigala igar meseye soileali. Webali boniga gumai dakke igar amileabsundo, itusa. Aha. Bien. Ahora, pues, como saben que frente a esta realidad que ha estado ocurriendo durante muchos tiempos, desde 1907, que se han creado una diversidad de grupos, hasta sectas, los llamados sectas, grupos que van creando e inciden en nuestras poblaciones, ahí es donde nace el interés de la comarca de Kuna Yala normar, establecer en la ley fundamental, sobre todo, que está referida como una de las atribuciones, una de las facultades para atender, una de las tareas que se le da al Congreso de la Cultura para que vea el tema de los grupos religiosos en nuestra comarca de Kuna Yala. ¿Ve? Así que, y aparte de esto, en el estatuto son ocho artículos que se estableció, que a continuación vamos a conocer. Así que primero vamos a ver, hasta ahora vamos a esperar un ratito para dar seguimiento a la gente que está opinando, a la gente que si desea preguntar, nosotros iremos respondiendo. Aquí dice Iglesia Navagandi: sería bueno que lo especifique cuál de estos grupos religiosos que están en contra. Ok, dice el otro: ese señor que está hablando no cree en Jesucristo, dice José González. ¿Ve? Bueno, ya hemos dicho nosotros, en este caso personal, Anelio Merry López, sabemos que el tema de las creencias le corresponde a cada uno. ¿De dónde poner la fe? Si tengo creencias dentro de nuestro pueblo, sigo. Si cree que lo de allá es mejor, es la responsabilidad, la decisión de uno. ¿Ve? Y decir porque no creo en algo, ¿ve? Eso no quiere decir que yo qué, ¿no? Dice Amencio Guerrero: al Congreso ya no llegan, mientras la iglesia están llenos. Iglesia Navagandi dice: es que ya no es como antes. Yo respeto mi cultura, pero en la casa del Congreso no hay respeto. Emetio Martínez, mi amigo Emetio Martínez dice: ¿cuánto en la comarca Kuna Yala había dos religiones? Cuando había, digo, cuando había dos religiones, nunca he escuchado hablar mal en nuestra cultura. Ahora, cuando entraron otras religiones, empezaron a hablar mal, dice mi estimado Emetio Martínez. El otro le dice: así mismo es. Dice Amencio Guerrero: cría cuervos y te sacará tus ojos. La mayoría son bautistas en Kuna Yala. Joseph González dice: los dos son buenos, la Iglesia Bautista y la Casa del Congreso de los Sailas. Por supuesto que sí. Es el punto, Joseph, ¿ve? Así que cada uno le da el valor que corresponde. ¿Ve? Ese es mi principio. Cada uno le da el valor. Cada uno pone la fe suya donde tiene que poner. Imagínense, dice Catalino González, tantas religiones que estamos adoptando, dice mi amigo Catalino. Diego Herrera pregunta: ¿todas las religiones que están instaladas en la comarca tienen permiso? Ok, en este caso de los permisos, el permiso ahora se ha reducido a un acuerdo que el próximo 30 de julio cumple 21 años de haberse firmado entre unas 10 grupos religiosos existentes en la comarca de Kuna Yala, que se traduce como permiso. Dimitri Díaz dice: creencias, de allí cada uno interpreta a su manera lo que cree. Gracias a Dios, soy ateo. Exactamente, mi estimado Dimitri, exactamente lo que insisto. Cada uno pone al valor donde tiene que poner, la fe donde tiene que poner. En este caso, hablando de creencias, hablando de Dios o de dioses, ¿ve? O creadores. Así que dice Ni Barinas, saludos desde Penonomé, familia López, muchísimas gracias. Emedio Martínez dice, un saludo cordial desde mi humilde hogar, Martínez Pacora, saludos a todos. Al amigo Mectio Martínez dice saludos. Silvia Eliana Terán Pairo, saludos y bendiciones de Arica, Chile. Gracias por su sintonía desde Chile. Ina Dioniginia Eugenio López, saludos mi hermano desde La Chorrera, mi amigo Ubaldo. Gracias por su sintonía. Igua de León dice saludos desde San Juan de Pacora. Por lo menos estos son los comentarios que hasta ahora se han hecho. Ahora sí, vamos ya. Le hemos procurado decir, estimados amigos y amigas que en este momento están en sintonía, el por qué Kuna Yala decide normar la existencia de los grupos religiosos en la comarca de Kuna Yala, cuando anteriormente no existía, sino que la iglesia llegó, en caso de la iglesia católica, la iglesia bautista y entre otros, por ejemplo, ¿no? Vamos a hablar, digo, entrar sobre todo el tema, hemos dicho, recuerden, el día 30 de julio de este mes va a cumplir 21 años de haber firmado un acuerdo entre los grupos religiosos que en ese momento existían. Nosotros vamos a darle a conocer cuáles son los grupos que llegaron a firmar en, no, era el mes de julio, el 30 de julio, en la comunidad de Ukubseni, en el año 2000. En el año 2000. Por parte del Congreso de la Cultura, firmó nuestro Saila Duma, en esa época era Paulino González de Sasardimulado. Niga Pereira, Saila Duma de la comunidad de Mamidu. Heriberto González, Saila Duma de la comunidad de Niadu. Los tres Saila Dumagan que hemos mencionado ya no están con nosotros. En esa época, don Iguayoy Killer Ferrer era el secretario del Congreso de la Cultura. Por la Iglesia Bautista firmó mi estimado Francisco Lombardo, que también, que nuestros creadores también lo tenga en su morada, Francisco Lombardo. Por la Iglesia Católica, Félix de Lamas, que todavía mi estimado Félix sigue en Kuna Yala. También tenemos la Iglesia Evangelio Completo, Santidad de Kuna Yala. También firmó José Manuel Díaz de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días, también conocido como mormones. En ese momento estaba José Manuel Díaz, que también los creadores lo tenga en su morada. Nicolás Adames, en este caso, también Iglesia de Palabra Viva de Kuna Yala. Ramiro Morris, por la iglesia, digo, por la Asamblea de Dios. Valerio Navas, la Fe Bahá'í de Kuna Yala. Iglesia Cuadrangular, Iglesia de Cristo de Kuna Yala, por la Iglesia de Dios, mi estimado Laurencio Navas. ¿Se me escucha? Mis saludos. Y por la Iglesia Wesleyana y Movimiento Mundial Cristiano. estas iglesias o representantes de estas iglesias firmaron el acuerdo entre el Congreso de la Cultura, que es el encargado de dar seguimiento a estos grupos religiosos existentes en nuestra comarca de Kuna Gyala, ¿no? ¿En qué consistió en este caso el acuerdo? No, primero vamos al estatuto comarcal, ¿qué establece? Luego vamos a entrar en ese acuerdo. Vamos, en el estatuto comarcal, en este caso, recuerden que el estatuto comarcal está en proceso de ordenar sus capítulos, quizás sus capítulos no, sus numeraciones, que fue aprobado en el 2018. En el capítulo 1, onmaketuma namakalet, se refiere al sobre grupos religiosos en Kuna Yala. En el artículo 9 dice: Onmaketuma namakalet impedirá la entrada de cultos y religiones foráneos a Kuna Yala y aplicará sanciones a las comunidades que infrinjan esta norma. A. En caso de haber bienes que hayan servido de pago para la entrada, serán confiscadas. La sanción podrá extenderse a personas que encubren o colaboren directa o indirectamente en la transgresión de la norma. B. El saila o autoridades de las comunidades que acojan o defiendan dicha práctica religiosa serán desconocidos como autoridades a nivel de Kuna Yala por el Kaluibaki. En la C, la comunidad que actúe abiertamente a favor de un grupo religioso en situación arriba descrita y en contra de las normas de este estatuto será puesta en cuarentena hasta que desista en su plan. Cada comunidad de Kuna Yala introducirá esta norma en su reglamento interno. Esto estamos hablando, se establece después del acuerdo, porque el acuerdo se hizo el 30 de julio del año 2000. Luego de 18 años, la comarca de Kuna Yala establece en el estatuto comarcal. Wegi soinasudo, ibigela we anmar soisidi, anmar Kuna Yala soisad, we oguoye. Yola birga tulagwena gakagwensa kuodo, we bunur niguchid ibdurgwen kakambegi, gakagwensake. We gwenadkan dana danar buimal adpogwa, goburba megisad. Yigi Kuna Yargi daoe. Emar soisado, weba naoye, anmar bemagar soachundua. Ukub senin ekko burgi, goburba mesisto, anmar bemarga nui bisad. Wemar danar danar maladi, goburba megisie. Soisaye, beba daoye. Nuetke. Soile achundo que bemidega, yola birga tula, ambe, kakaba bakkine, meinon isundo, anmar bega absosa. Igi masunna. Onmaketuma namakaledka sois, meinado, megistua, bebe abin dakoye, gwenadkan dana dana buimalad mer barodoged. Ibiga mer barodoged. Soisamardo, we ibagangi, anmar bar naskuo surie. Igi bukwa. We unibe, bemar bukwa guoye, Kuna Yarginie. Bitus. Emiskindi. We soged, soisunna itto chulid, nekwa burgwagwen itto chulile. Anmar bispalida, anmar nekwa burmala, imbagwenale, we gardamaidkine, yolebi guardado. Wicchulid pardiba. Aga anmar emi bemarga soisisundo gwenaka bemar anmar itto bukwa. Igar maye, nekwa burmar bar daer gebie, igar dumad wala enaidibe, igar dumad tibe, igar dumad wala dibe, igar dumad wala enaidibe. Anmar akwable bular soisad weba anmar daoye, ki yole nonikile boniga uilegoye. Mado itusa. Deiso kudina soisadoa, Bian ekwebur gwagwena, we igar maidba imacsur dibele, we guoye. Imar nikar, imar nikucsurna, anmar wisto, igidibe bennu iles diben ekwebur gwagwena, we nabir emi doisunna emi, sae doisesunna. Maidba ardogosurie, bair naskuosurie, yole noni dibele, binsesosunna, nekwebur bennu ilessunna. Bitus, ibugi bailesa, ibe sulegoye. Bitus. Emiskendi, boni nekweburbi wegidsundo uilegosurie. Toa odukuoe. Toa sogedi soisa we teo doger, we danale doger gebie. Ase bakkale we sogedi we boniga uilegoye soido. Saila dibe, o sapindumagan dibe nekweburgadi. We bina gwiskuarsunna. Sogedi, we sapindumad saila dibele, kalui bakki, akkudakoye soge. Ibu soge akkudakoye. Bar sailaga bedakosurdo. Bi argar dibe, bar argar bedakosurdo. Kalui bakki, ormaketumanna makkale dobardo. Bitus. Emiskendi, nekwebur gwagwena soisunna ba gwidsi. We gwenadgan dana dana doignonikile. We igarba naoe soge, anmar bemar gabsosacsundo, bitus. Emide yole noni dibe, igar dumad wala ena igine. We nekwebur sogedi ka boni uilegodaken sore. E nekwebur attinai guoye. Aukine nekwebur marga soilenado. We igar anmar absosad. We nekwebur mala e reglamentogine mesodaken soge, mesoye. We imar bardogecsursundo, bitusa. Nekweburgine, nekwebur gwagwengi bardogecsulid. Biti, esoga gwa ambegi nikad. Soisunna, binsa soisunna, Bautistagi amarsumakko. Binsa wadi nabir gaega, wadi magitolegega daisa. Embukwad gwabigwa, nekwebur gwabigwa bui dibe Bautistas. Dulabo dibe, soisunna dolabo, gwa dulabo kakambe gwena dibe, igi dibe, ite bukwad. Daisa, itesa. Sogedi, bia emiskogwa sisuli, ase ogwalulebi guar barsunna. Bitus. Soimai koburba mesisad, anmar bar ogwalulegosurie. Yole nonikile, we boni marga uilegodo. Nice. Soibugi soimabardoa, todo culto y religión foráneo residente en Kuna Yala antes de Igar Dumad Wala y de esta norma, que atenten mediante sus funciones o actividades o doctrinas contravenir los valores trascendentales del pueblo Kuna o enseñen a sus adeptos ir en contra de la ética Kuna o en contra de la tranquilidad de las comunidades serán sancionados por el Onmaketuman Namakalet de la siguiente manera. Cuando la infracción es por primera vez, el saila de la comunidad sede llamará al responsable del grupo religioso al pleno del Congreso local para su amonestación pública y levantará un escrito donde conste la infracción que será enviado al pleno de Kaluibaki. En caso de reincidencia, dicho centro religioso será clausurado definitivamente y sus bienes podrán ser confiscados por Kaluibaki en coordinación con el pueblo, dependiendo de la gravedad del caso. Emidega soido, soibogia. Emide gwenadgan we base gormala dana dana boimar mogadi. Daisa. We Igar Dumad Wala idu doisadken sundo iba. Idu doisamala titolesundo. Bukwadsundo, bukwad. Yole ali, anmar daedki, anmar binsaedki, anmar gabdakedki, anmar damaladkine, sogedi, aokkine, agumakali, anmar daedkine, esor damargala, sogedi, neg odulo ali, neg koburgo agungine, boni ga uglego daken soge. Onmaked tubmannamakaled, ega boni ukkoye. Ibu boni ukkoe. Kebe gindibe saken soge, kebe, por primera vez. Ay, sogitu. Saila neg koburgine idai maid se goloye. Weba node daker, weba yole de daker. Bitus. Onmaked negki se golo daken soge. Ga sogega. Wesibe node, dangi yolena. Bitus. Teo gunai kar soge sabga, soge narmakagwale, imakku daken soge, we ideobi gunoni kirie. Ke barmidodie, onmaked tubmad namakale sesundo, kalu ibakeye amar bibali. Soibogi. Kannar gunoni barsunna, kannar yolenoni bali, anmar daedki, neg kobur daedki, ne? Yog obelolegar guoye, guna yargisid. Ibu nikka eibe sulegoye. Onmaked tubmad suoye, namakale chundua, kalu ibakeye bimar bala. Neg kobur bogwa, sogedi, na we igar amio daken soge, ha? Boni igidibe, bule boni gangudibe. Ase warmakko boni yer ganguele, ar wese warmakkobe. Desi kudi gunakan, bemar, anmar itobu kwachundo bur, neg koburmar, anmar itobu imala, sikku imala, saila mala, we igar mado, igar tubmad wala enaig. Estatuto Comarcal 2018 gine, anmar Kuna Yala soisado, weobi, anmar arbaoye, we gwenadkan, danar danar, babse gormalad, buimar mogache. Bitus. Soibe aingine soido. Bitus. Soge, no se permitirán en Kuna Yala las manifestaciones de cultos religiosos foráneos que atenten contra los valores espirituales kunas, ni el proselitismo exacerbado que irrespete la tranquilidad de los hogares. El saila o autoridades de las comunidades que permitan tales actividades serán desconocidos como autoridades legítimas por el Kalu Ibake. Los procedimientos serán descritos en el reglamento interno. Emide soibar sundo, ha? Kuna yargi sogedi imailego suria, gwenadkan soge tanna darana bukwa itole sundo, ha? We yolenai daile alir, anmar daedki, anmar babse goledki, bitus. Sabsuli sogedi, ei sunmakalir. Neguya sogedi, nei bogwad. Neg koburgi imaisuli guar dibele, wegi sunmailenaidki, ne? Desi kudina, e saila. E sapindubmagan soge, neg koburmar sedi maladi. We onmaked tubmadi, we akku dakkoye. Bitus. Bar tubmadka mai dakkosur daken soge. Onmaked tubmad namakale, bitus. We igar, bachikki we ise narmakale, imaile balu daken soge. We soge reglamento interno. Bitus. Soibakegi soido, todos los dirigentes religiosos responsables de las iglesias o cultos foráneos que residan en Kuna Yala participarán junto a sus fieles en las sesiones del Congreso local cuando se invoque a Babdubmad o onmaked tubmad namakale, dará el seguimiento mediante las autoridades de los congresos locales. Emide dakargua, gwenadkan we dana dana buimalad e sapindubmagana. Eidudi malad sogedi. Kuna yargi bukwadi. Onmakenegse nanabukwa gumugoye. Babse golechundo. Anmar babse gormogatagsa. Onmaketumanamakaledik we ginakkulegodakensogo. Onmaket nekoburmar bogachundo, sailamar mamaitodagsa. Sogetargi soibardoa, en cada comunidad de Kuna Yala el saila tendrá la responsabilidad de velar el cumplimiento de las normas anteriores e informará permanentemente al Pleno de Kaloibak. Emidega nekweburgwaguengine sogedi, e saila a dakodakensoge nakkulegoye. We igar anmar sormaina igar tummaduala e nai anmar we surmainai. We maidi padalegegarie. Desokudine onmaketumachega ogwagichi kuodakenie wegimado. Sogener wegi soibarsundoa. El onmaketumanamakale convocará a los responsables de iglesias y cultos foráneos que residan en la comarca dos veces al año, donde se le recordará, entre otros aspectos, el acuerdo básico firmado entre las iglesias, normas vigentes en Kuna Yala y sus límites en cada comunidad. Emide onmaketumanamakale sogedi, we gwenatgan iglesiamar bukwat, danar danar babse gorbuinmalat, eidu bukwachega sogedi, gorbukwa guodakensoge birgagine, irbogwa birgagi gordi guodakensoge. A ibagangine, sogedi, ka we goburba mesisat, soisat, egi weban daoye, gisurmailenai guegari. Bitus, auki anmar igarmar mamaichundo gunayargi, pa us dagegari, bitus. Geb napitki soibarsundoa, napitki. Todo culto foráneo que funcione en Kuna Yala de forma clandestina o sin el aval del onmaketumanamakale abandonará Kuna Yala en lapso de un mes a contarse desde la aprobación de esta norma. Las autoridades de los congresos locales darán el debido seguimiento de aplicación de esta norma. Emidiga dakargua. We gwenatgan danar danar buimalat gunayargine, igarnikagua bugsuli daileali, onmaketumanamakale wichuli bukwa dailealile, sogedi, yognodebinoye gunayarginie. Nigwen unega uilegoye, noega. Bitus. We itolesundo, we 2018 gine, we megisa. Agine, dia kaladi, kwapit kwapidi gwalule bugsulindo anmar gunayile. Kwapit kwapit toge daile bukwosulindo. Toga nakkulegoe, nekwebur, sailamar, sapindummagan, we igar tummaduala e naiba nanaega. Bitus, aokine, mesismar bali, goburba narmakagua. Mag itoleger gebdo, wadaleger gebdo, we imargi dais. Desokudina wese mochundo, sogedi boni, we gwenatgan danar danar, we ibagan danikit birgamar nadapit. Yoledago, agumailedago, ichakwas gisunmailedago, gunadule daetki neguyagine, wese mononisundo igar tummaduala soged mesed. Desokudi igar tummaduala nabir turguegala pa nalegegala, agala nekweburmar buido. Saila bisurdo. Sapindummagan bisurdo. Kwable anmar tula. An ibudibe, an mimmigan odurdaketibe. Ibudibe, an dana dana soge noge kopigi dodogetibe. An sapurduletibe. Anmargisido. Anmar Kuna Yala mimmigoatge. Nekgo adulabo kebag mimmigan gumalatge. Weigar naergeddo. Disukudina wesewar makked wilub sulindogwenadgan. Idugar maladi, weobi, daileali, ichagwasunmaileali, yoleali, dulema, Kuna dule daedgine, wesewar machundo. Bitus. Anmar sogedba gudi wilubbindo, ibigala. Babgibe sunmaddibelegwenadgan, sogedi, na emar sedanikidi, sabedgi sunmakked. Gwenadgan mai dakkedgi sunmakked. Gwenadgan bingine dakked nikka eburba danie soged. Gurbanon logwadi sogedi sabedi nie soged. Igargi yole malad burba niksurie soged. Nekudi weobi anmar degina mochulindo. Na gangwedba na buimalan itolesun. Bitus. Gannar nabbi sogegarsundo wegia. Anmar gwable nueganbi. Bebabdibele igibe binsae. Nabe durdasdibele, arbe Diosbe binsadibe we birriginedie, adi begisido. Angei beisoido. Begad birrigine churie. Gigibe angabe soimado, angad birrigine churie. Gigibe anga soge. An binsae dakkalad, be binsae dakkar mogad. Begab dakke dakkalad, angab dakke dakkalad. We mai dakke guye wegimado. Akkalakar na binsa malad. Anmar we nei bibbir maina idgine gwenadgan, anmar akkalakar buido. Anmar emalad sattedo bibbisalegwar. Nei bibbir maina idgi. Sichigana bukwa, china buimoga, musulmanesmar bukwa. Be? Sippugana buimoga, waimar buimoga. Anmar dulemar buimoga, anmar dulemar moga, na akkalakar sogedi, anmar na binsa buimoga. Angab dakke dakkar moga, negan sogedi, angi binsae dakkargan gabdai moga. Bitus. Disukudi gwenakan, we anmar sogedi na bemarga ogwanado. Anmar nekko burmala badaega. Bitus. Disukudi wedi weobi sikwas na bemargala soibarsundo, bitus. En este caso, nosotros, pues, hemos dado a conocer los ocho artículos que establece de cómo las comunidades tienen que estar frente a esta responsabilidad de ver los grupos religiosos de acuerdo a esta norma. ¿Ve? Si alguno no desiste de estar criticando, hablando mal, difamando entre la población Kuna Dule, que son sus seguidores, el saila de la comunidad, las autoridades de cada comunidad tienen la obligación de proceder de acuerdo a estas normas. En caso que violen el acuerdo y este estatuto, el grupo tendrá la sanción hasta de ser expulsado en la comarca de Kuna Yala. Así que esa es la parte que tenemos que tener presente. No el hecho de que yo tenga una creencia particular. Yo a ti no puedo decir que el suyo, sus creencias, no es válido. No puedo decir que la creencia tuya no vale, no tiene valor. Asimismo, tampoco el mío. Cada uno pone la fe donde le corresponda, lo que crea conveniente, donde le parezca. El tema de las iglesias siempre he considerado que es muy, muy difícil de hablar, porque se trata de creencias. En este mundo tiene una gran diversidad de creencias. No existe una sola creencia. Hay diferentes culturas en el mundo que conciben distinto, que tienen una cosmovisión distinta al resto de los grupos, de los pueblos. Y eso se respeta. En caso de nosotros, también merece respeto, así como nosotros respetamos al resto. Por lo menos yo personalmente nunca, mira, nunca he escuchado de nuestros sailagan hablar mal de la creencia de estos grupos religiosos. Enon makenega. Al menos yo no. ¿Ve? Porque no es su estilo. No está para eso. Pero sí tenemos reportes hasta el sol de hoy de los grupos religiosos hablando mal de las creencias del pueblo kunadule. Y para acabar, son los propios miembros, los propios hijos de la cultura kunadule que hacen eso. Así que vamos a hacer una pausa para leer algunos comentarios, opiniones. Aparte de esto, si hay preguntas sobre los reglamentos o sobre la norma que le hemos leído, si tienen, pues, o si no, pues. Así que vamos para ver si hay, pues. Dice ina Dioinigiña Eugenio López dice: "Buenas noches a todos mis hermanos", dice. "Voy como establece en nuestras leyes, la cual fue aprobada en la Asamblea General del Congreso. Me pregunto, desde 1907 hasta ahora, ¿cómo ha beneficiado a la nación kunadule? Solo como comentario, no estoy en contra de las creencias cristianas, solo la metodología utilizada a los restos que no comparten sus creencias son negativas a la idiosincrasia de la nación kuna. Deben ser sancionados por las normas kunas. El cristianismo no es ecuménico. Las dogmas cristianas y de Ibeorgun no es lo mismo. Tienen similitudes, pero no lo es, pero no lo mismo. Es otro asunto. En otro momento podemos discutir. Mi testimonio, paba y nana, es mi principio. Itogua". Bueno, así opina mi estimado Eugenio Ubaldo, pues. Bueno, vamos a ver, para ver si hay otro comentario. Este, dice, la mayoría son bautistas. Morales Mique dice, Juan 15:19: "Si fuerais del mundo, el mundo amaría lo suyo, pero porque no sois del mundo, antes yo os elegí del mundo, por eso el mundo os aborrece". Entonces ellos no tienen permiso, solo acuerdos. Exacto. O sea, como tal, un permiso certificado, bueno, supongamos la Iglesia Católica tiene permiso bajo un certificado, no lo tienen así. Primero porque la Iglesia Católica está desde 1907, imagínate, que llegó, pues, a establecerse, Bautista igual, así que hasta este momento el Congreso de la Cultura o el Congreso General Kuna nunca hasta ahora que yo sepa ha tomado en cuenta de que estos grupos religiosos tienen que ser certificadas. A lo mejor esto llegará, ¿no? Un poco para el control de eso. Pero en ese momento no hay, solamente el acuerdo que nosotros hemos dado a conocer. Ahora vamos, que tenemos media hora, vamos a procurar hacer rápidamente del conocimiento de ustedes el acuerdo que se firmó en el año 2000, el 30 de julio, pues. Ajá. Ok. Dice Job González, los dos son buenas, la Iglesia Bautista y la Casa del Congreso, Consejo de Sailas. El otro dice, ajá, dice Iglesia Navagante, si la comunidad quiere una iglesia, que ellos lo eligen. Algunas comunidades no están de acuerdo con estos acuerdos. Si cada comunidad es autónoma, no están bajo los reglamentos de otras comunidades. Ajá. Iglesia Navagante. Oigan, hay normas comarcales donde las 49 comunidades han aprobado que sea así. Otra cosa es los reglamentos internos de cada comunidad. Las comunidades de las que nosotros formamos la comarca tienen la obligatoriedad de cumplir la ley fundamental, el estatuto comarcal, los reglamentos, las resoluciones. Tiene la obligación. ¿Por qué? Porque también participó en estas discusiones. ¿Ve? Porque donde la mayoría dijo, así será nuestra norma, en cualquier parte del mundo funciona esa dinámica, donde la mayoría establece. Por el hecho de que yo no estoy de acuerdo, así que no lo voy a hacer cumplir, ya comete una falla, una falta, un error que violenta una norma comarcal donde forma parte esta comunidad. Wegisundua. Anmar nigdo, igar tummadwala. Igar tummadwala enai. Igar mar akkalakar megisnanai weso reglamento. Resolución mar numamai. Yarsuid, nekwadulabogua kakabagebagua anmar nigkat. Soisado, kwablemakar nekobur me. Weobi anmar nana oye. Deso kudina padaleger gebdo. Ley fundamental padaleger gebdo. Estatuto panaleger gebdo. Reglamento mar panaleger gebdo. Resolución panaleger gebdo. Que nekobur gwawen soido. Ana osurgian andi banasulitei. Ibigala dogar simogad yagi. Dulebur bule melu soisad ibele panaleger gebdo. Kwable imar gwetbide diopiragua. Danar danar. An soisunna, an danalet, bi an dogardibe, ¿ah? An soisunna, noga goppe dodo malad yab an dogardibe. Igar sokkwena, megnonibe, andi banasurdibele, bur melu soisadibele, an banamogodo, an ba ebanasuli. Kwable degitbido. Bitus, kwable degitbi. Bia dio masul. Kwable degitbido. Dule danar deporte mar bukwateobi. Sogedi, kwena kandana dana soged, bia sapur bukwateobi. Escuela gine, mimi ono dori malwa dana dana bukateo moga. Kwable do. Bitus. Deso kudi kwena Iglesia Navagandi soisidi, soisundu, bitusa. Wegine autonomía sun mailesurdo, bitusa. Ibigala be soisamoga. Yaba dogarsi. Be batchiki be sina kuna yargine dogarsuli. Adina be sogodo, angan gwedi andi nas, andi an we marba nasuri, angan gwetba, an gudioye, na be sogodo. Emi kindi suli, namar kwable bulare kwadula boga kabake boga margwe. Bitosa. Da? De kudina, wedi bemargi bin saegar sundo, bitosa. Ajá. Dakkogo. Dice Sol Ata: Voy al Congreso para que me den permiso, pero no lo hago como Zaila, su testimonio son fatales. No voy a hacer. Él tiene que darme su testimonio. Kadi nia umala, ibua, ito es una kadi, aguma ibarbali, unor marki. Eye, nabirdo. Anmar wispardoa, ba nana sogedi, anmargala, teo nei mete nato. Nekua burguaguengine sogedi, o negu yagindibe, o dana letkindibele, almar dulemar akkalakkaramar niga, bitosa. Andae dakkala, weba bad kuenatkan akar moga, bitosa, ni nana do kuablemakar, akkalakkara, bitosa. Ya? Eye, kuen gan nia ue, bitosa, kuen nabir gudi, guen istar dakke, bitosa, kuable nikat bido, kuablemakar. Anmar sunmatibe danar danar buimalad babse goled grupos religiosos bukba. Kun yamar periódico mesaodo bidakkega. Pule sogedi sogetba bukba. Wenina dapidi sunmailenado Canadá nekua burgi. Dule mimigana sogedi. Dula tale dilabugua soget burguis o burguis daile armardo. Iglesia Católica igisatki. Babse gormaladi. Degiti amar guable gawe, kue badrimar guable deo pie. Adi deo surbardo. Ni nanai guablemakar kuenatkan. De sukudi gege soiledo bitosa. Anmar kuna dule gumogatkine. An Zaila amar soged iskumala nimar moga. Bendakkegar suli ardio bit bab nambugu anmarga dei mete nat. Bitos. Kuenatkan. Dai, wedi, kuenat soisitpan soimosun natais. Bitos. Ajá. Dice Idacio López: Saludos y bendiciones a todos. Gracias a Dios, yo solo creo a un solo Dios que creó el mundo. Kuenat na deo pinsa dibele, ardeo do. Igi sulie gan sogosun. Igi surie be, deo surie an sogosun. Na gan guetpa. Bitos, nuet. Ajá, nuet, kuenat. Bitos. De sukudina, dice, baida. Ok. We, wisikuas, kuenatkan anmargala narmainana ichundua. Wedi sogetpa. Porque no es su estilo. No está para eso. Ajá, de kudina, we napi anmar bemargala soisisundo daisa, anmar sogega daisa. Ajá. Valerio Edman Navas, kuenat Valerio Navas, tokus nuet, soido: Nuestra cultura kuna tiene su valor propio y lo respeto. Y asimismo tenemos que respetar y valorar nuestra Casa del Congreso. ¿Sabes? Nacimos kuna, moriremos kuna. Los dos son buenos, respetando las ideologías. Kuenat Valerio, ardeo, weo pirado. De kudi anmar maidakke kuer gebdo. Bitos, kuenatkan baigan, na babse gor nimar mogadi, bitos. Nuetkindo. Anmar onmaketki, na maile na moga, bit, ne gollo maitibele, eye, deginiwale, anmar ogan noger gebdo. Anmar binsa mogat parsun, bitos. De kudi we sikuas, na bemargala napi soisundo, bitos. Anmar napi che sitkine, anmar bemarga dogodoa, absolegega daisa. Anmar absogega dakkargua, guae guae daisa. Ko burgua megisachundua, anmar bemarga bisat kuabigua sogedi, kuenatkan babse gormalat, ko burgua mesisa, anmar onmaket tumman namakalet. Emide obin olen ainat, obin olen ainat daisa. En birganaskua, we obin ole guenat. Anmar emi wisto kuablemakar nabira, nei nait, poni nait, pali, we yo sogedi, kannar, we igar amilesundo, kannar obin ole gechundo daisa. Aukin anmar wispardo daisa, abala nekue burmala, we imar imachur nana. Aga anmar bemarga soinanado kuenatkan. Zailamar anmar itobuidibe, sorba anmar itogodibe, e sapingana, e sikuimar anmar itobuidibele. Nekwe bursega odalodabirgebdo. Anmar estatutose naergebdo igimai. Emiskini wego burbammai sogedi absolebalirgebdo. Anmar nekwe burmargi. Pa nalegega. Pa dalegega. Nuekwegwa sogedi na bukwa, kwenad gangala, Igarobi bukwa, Babsegor bukwa, kwen Nansegor bukwa guegardo. Anmar bogidi gikine sogedi, anmar Kuna Yala burba nuedi, gormai, anmar imakoro. Kwendi na yole yole dibele, eye, nei bogi keinagudo. Bitus. Nei dulagwardo. Nei gisligwar itoledo. Nei gangagwar itoledo. Wegir. Deisugudi gwenakan anmar gui gwagwa sar bemargala absogobelo daisa. Yer mergwed, yer mergwed ta. Gwagwa anmar absogobelo uni sue sue anmar imakwed itosa. Ajá. Ajá. Anmar machibuge bergwed taisa. Ajá, wei soido. Comarca Kuna Yala, Congreso General de la Cultura, acuerdo entre el Congreso de la Cultura y las iglesias existentes en Kuna Yala. El Congreso General de la Cultura, organismo máximo de expresión religiosa y defensa del patrimonio cultural del pueblo kuna, consciente de su papel de dirigente, de defensor y promotor de la cultura kuna, cumpliendo y reafirmando los artículos y el espíritu de la ley fundamental y el estatuto de la comarca kuna y las normas genuinas del pueblo kuna, acuerdan. Nosotros, los abajo firmantes, representantes, autoridades de las iglesias que operan en la comarca de Kuna Yala, en común acuerdo con el Congreso General de la Cultura, acuerdan. Weobi goburba megichundo. Sokwengi. Uno, reconocemos que el Congreso General de la Cultura es el máximo organismo de expresión religiosa, de protección, conservación y divulgación del patrimonio histórico cultural del pueblo kuna dule, del pueblo de Kuna Yala. Que la religión desarrollada por los kuna dulegano, en este caso kunas, es de Ibeorgun, merece el respeto y la atención para su estudio. Para ello, el Congreso de la Cultura promoverá e impulsará seminarios, charlas, entre otras actividades similares en coordinación con las iglesias interesadas. Nabri. Wed akargua soimad onmaketumad namakaledi, sogedi, wedi Babsegormogad, anmar daed sedanikid, sabguega gued, onasogega gued, anmar babgan soged, anmar kuna dule guedkine, we Kuna Yargi bukwachundo. Emidega kuna dule sogedi, ibugisunmakke, Ibeorgungisunmaido. Bitus. We sogedi, kwenad gambaigana maidakke gumogargebdo. Onas guedkine binsamogargebdo. Agala onmaketumad namakaledi soidoa. Sogedi imakoye. Wisigua Igaruidi guoye. Bitus. Igaruidi, dana dana Igaruiledi guo daken sogea. Kwenadgan Babsegormalad, dana dana buimalad, ebogua sunna nabir igarnikagua, wegimaladki arba daken sogea. El Congreso General de la Cultura Kuna, a partir de la firma del presente acuerdo, no admitirá la entrada de ninguna otra iglesia en Kuna Yala. Emidega onmaketumad namakaledi, wego burba mesnaidkine, baligua abitogosur dake, baligua odogosurye, danar danar bukwad toged, gwapi togechundo, anmar Kuna Yarse. Birga dulagwengus, gakagwensa guedkine, gwapi toisasuli wilubdo, we anmar goburba mesismalad esordagan. Que la institución religiosa o cualquiera otra manifestación ideológica de carácter religiosa que ingrese sin autorización del Congreso de la Cultura y en su defecto atente contra la espiritualidad, la cosmovisión, costumbres, tradiciones y la religiosidad del pueblo kuna serán expulsados de la comarca. Emidega daile arguna, wegi babse gormala tanadana sog wagwena, sogedi dognyonidibe, onmaketumad, namakaledi, wichuli, dognyonikedibele, soged, aokine, agumaidedpali, yoledpali, anmar daedkine, we gunayargi, we yogonogar gulegod aken soged. Bitus. Desukudi anmar nekwa burmargi sidu. Ibigar anmar nekwa burmara estatuto eibedid. Igartumad wala eibedid. Igartumad wala ena eibedid. Reglamentorma eibedid. Sogedi resolución eibedid. Desukudi nakulegen nido. We imar sogmai. Párrafo gi sogdo, párrafo. Se entiende por atentar contra la espiritualidad, cosmovisión, costumbres, tradiciones y la religión kuna, del perturbar la unidad, la armonía de los comuneros, levantar falso testimonio contra la casa del Ibiorgo, la hamaca, así como otras manifestaciones propias del pueblo kuna, tales como nuchugan, entre otros objetos sagrados, conocimientos ancestrales que constituyen la base de la espiritualidad kuna. Emidega yoleye anmar sogechundo, anmar daedkine, anmar gabdakedkine, anmar babse goledkine, anmar daedkine, sogedi, we yoleger, we yoledele, aokine nei dulagwar nekwaburgine imaetibe, anmar sogedi mamarer nekwabur imake, nei bogwa nai suli imakele, sogedi ichakwa sunmaidele, anmar Ibiorgun danikidkine, kas naidkine, sogedi igina anmar kuna dulena, babse goledna sedaniki, igibardibe anmar nuchumar anmar sedanikid, agi yoletibele, we anmar gati sabedid birriginedidi, sogedi, we anmar obard aken soged. Yoleder, we margi yoleder. Bitus, yogonolegar guo itole sundo. El Congreso de la Cultura respetará las iglesias o las religiones existentes actualmente en Kuna Yala. Considerará sus operaciones siempre y cuando éstas respeten y reconozcan a su vez la religión oficial de los kunas como un componente enriquecedor a otras manifestaciones religiosas. Emidega onmaketumad namakaled mai daimogod aken soge. Kuinadkan dana dana soged babse gormalad buimar mogad. Bukwad kuna yargine. Bitusa, na earbad imalad mai daimogod aken soge. Sana mak dakke guoe. Bitusa, sogedi, ibigaria, anmar daed mai daimoga. Bitusa, anmar daed, anmar kuna dule daed mai daimoga. Bitusa, ibigaria, we anmar daed moga. Webad na emar binsa mogadi. Soge nuedkinele, oganod aken soge, bitusa. Wemar burbule, oganod sundo, bitusa. Cualquier iglesia que desea ampliar sus servicios religiosos a otras comunidades de la comarca tiene que obtener el visto bueno de la comunidad respectiva y a su vez enviará una nota de solicitud a la ratificación del Congreso de la Cultura. Emide ibagwengine sogedi, wisikwas, bad bukwachundo, bad bukwa, amar sumanya, mar bemaga soisargebe, ambe akagwesa, buimaladi, sogedi, naisa. Wemali wisikwas, baichen abi, itoleardibe, onmaketumad namakaledse barmidoye. Dio bimai bieri, bitusa. Kwapiti dogosuni be akal, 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 amar bukwa wisi, bitusa. Todas las actividades, seminarios, talleres, conferencias basadas en la religión, los conocimientos kunas que organicen las iglesias deberá contar con la coordinación del Congreso General de la Cultura y asimismo deberá entregar una copia de la actividad. Emidega dakargua, we kuinadkan dana dana buimar malad. Igar ukke sogkardibe seminario, dogi malachundua, anmar daedki sunmaileardibele, sogedi, onmaketumad ebogua, argangagwali, arbabukwa, guo daken soge, bitusa. Imar imakoedi, uimogoye, onmaketumad namakaled. Abala nina na etaken, soy una iglesia católica. Yer soged sunmaked emiskua, daisa. Ibabga nanmaga imarsean ikidi ibior gunginan agirgian we Iglesia Católica, we agi gachunmak idosa. Ajá. Dekudi onmak tumman nanmagal etbogua, igar nikagwale bor dokusnue todaisa. Toda iglesia que opere en la comarca respetará las normas de la comunidad, coordinando horarios de sus cultos, así como también otras reuniones de intercambio de ideas para una relación armónica con las autoridades tradicionales locales. Emi dakargua, gwenakan dana dana kuna yargi bukwa. Nekwe bor igar mamai. Nekwe bor edurgusi mogadi, mai daku dakensoge. Desokudina na ebo ilemakoi, esa ilagarmo itole sundua, na babse korno, kole nidibe, igiwachise golegoe. Onmaket, igiwachi nagumogua. Mel ebo yolenai gwegar sundu, itosa. Na we nue igar ami bukwa guo dakenso, itosa. Nabiri nei bogidikit bukwa anmar nekwe burmar gwegarie soidu, itosa. Las iglesias que operan en Kuna Yala proporcionarán informe anual al Congreso de la Cultura de sus respectivas actividades, campañas, seminarios y giras médicas, si tuviera, entre otras informaciones de interés. Onmaket tumman nanmagal etsega, soget kardamar barmimai gumakoya. Igin arban amoga, kuna yargi. Gwenakan dana bukwa chundu, itosa. Ta ibudibe, babse goletibe, ta ima gwenal gwenatkan, sogedi nermar sestaed, ta nermar sestaed, ispe mimiedi, ina mimiedi, daisa, o surdibele nermar ibie dakedi, daisa, wisigua ibu daket, neinane, dekudi wisi ilemakale, arbalenai gudele, nue dakensoge, daisa. Las iglesias existentes en Kuna Yala contribuirán al Congreso de la Cultura de acuerdo a sus capacidades, ofreciendo ya sea sus botes o cuando así lo solicite el Congreso de la Cultura. Emide gwenakan dana dana kuna yargi bui malat. Sogedi, wisargan oyodi, gumogo dakensoge, onmaket tumman nanmagal etkadi. Na eganguetpa, eganguetpa, daisa, emar ur ninamar moga, motor nidibe, wis abelear dibele, nabir onmaket tummat nanmagal et abear modibe, onmailear dibe, sunna e ur ukuche guoe, sunna e motor ukuche guoe, daisa, o surdibe, e u e bule dagoe, ima gwenar dekustaed, onmaket tummat nanmagal et guar dibele. Onmaket nek ena bukoed, daisa. Ima gwenar inna neki amba guleged. Ima gwenar innage bipisi kuri adi sunna we mar gwenakan e usega amba gulede, egiledaed. Gwenatkan nuetkine uidimar do, itosa. Obir dokusnue, itaisa. En caso de una de las iglesias terminan sus operaciones en Kuna Yala, deberá comunicar de forma escrita al Congreso de la Cultura a fin de llevar el control y para el conocimiento de la comunidad. Iba gwengine gwenakan dana dana bukwat bergue na sokkarmar dibe na war gwengine igar nikagua karta barmido dakensoge onmaket tumman nanmagal etkaye. Itosa. Selege garia, gwenatkan wese na bergus. Los abajo firmantes se comprometen a cumplir las letras del presente acuerdo. En caso contrario, se sancionará de manera siguiente. En we goburba mesismalat birga tulague na gakagwensas guoed. Mai, sogedi, we na soisad we obamar guoye tailear sunnat. Sogedi, ba dalupe, ba imachuli. Kebele, se gorlegoye. Keb karta barmilet baludo. Irbogi, dekunoni sunna, onmaket tummakki nanmagal et gunaise gorlego dakensoge. Emeskindi soi irbagine itosulit, yolenoni balit. Soge tennuker gebi, multa, bitosa. Irbakegi, yolenoni balit, adi kuna yargine onolego dakensoge. Bitosa. We sogedi ise itogagar, ise durdakale, we imailenai guo dakensoge. We noder. Yoisar sur, itosa. Los firmantes se comprometen a reunirse anualmente con el fin de mantener una buena relación entre todos, mientras que en el presente acuerdo se revisará en un periodo de 2 años que permita su fortalecimiento e ir mejorando las relaciones entre todos. Emidega we goburba mesismalat. Sogedi, birgagine na onmai bukwa imaimalu dakensoge, nuetki na se bukwa gumalaga. Daisa. Desikudi we goburba mesnaidi, birgabo birbagogine, we dailedi guer keb dakensoge, itosa. Nabiri nuedgine narbabukwa gumalagarie. Nosotros los abajo firmantes, representantes de las iglesias y autoridades del Congreso General de la Cultura, nos comprometemos a respetar y cumplir el presente acuerdo, entendiendo que la Junta Directiva y el Congreso velará con el fin para ver el cumplimiento del acuerdo. Emidega sogedi anmar goburba mesnanai. Gambemarga idu absusachu, no, itosa. Anmar badaoye soged barye, bitosa. Ekudi onmaked tumade idu boi melatbogwa, we igar aile surnu aisa. Cualquier otro anterior, sea local o comarcal, queda sin efecto a partir de la fecha. Emide 2000 gine, we imar imaile chulid, dule imar gwapid doinonid ibele, adi yolega itolesun, veis, itos, yolena, we babena chulid. Dekidina 2018 gine, estatutogi meinonisundo aga gwapid dogosurye, uni sogambe, sogambe akagwensak, nika. Dekudi gwapid igin uga doinonikodibe, kege gudo, anmar nekwe burmala, sogedi agin akulego. Bitus. Dekudi we sikwas, wenakan anmar ibagandina, natpar sokudina, soisun. Napi emar soibiosundo resolución napi nostua en el año 2016. Ya para ir terminando, nosotros hemos querido leer el acuerdo tal como está. Pero para reforzar, después de 16 años, se emitió la resolución número 1 del 28 de septiembre de 2016, que dice: "El Congreso de la Cultura, el máximo organismo de la espiritualidad religiosa y defensa del patrimonio cultural, en uso de la facultad que le confiere la ley fundamental, considerando que el Congreso de la Cultura ha sido y es respetuoso, tolerante de la diversidad de creencias y manifestaciones religiosas existentes, como muestra de firme creencia que el respeto a la diversidad es la paz, que en la comarca Kuna Yala actualmente existen una decena de grupos religiosos con diferentes denominaciones que han ido posesionando en diferentes comunidades, que el Congreso General de la Cultura en los últimos años ha sido testigo de una serie de situaciones que no solo atentan contra la espiritualidad, cosmovisión de las tradiciones, creencias, desmeritando sus valores, sino las normas internas y acuerdos de parte de estos grupos religiosos. Que existe un acuerdo entre los grupos religiosos que resume el respeto, la tolerancia que debe haber entre la creencia particular del pueblo kuna de Ibiorgun, su pabigala que ha sido desconocido. Resuelve prohibir a los grupos religiosos de establecer nuevas sedes en la comarca, asimismo suspender todo proceso de construcciones nuevas en la comarca. Exigir a todos los grupos religiosos el respeto a las manifestaciones propias de la cultura kuna. Cumplir con los acuerdos establecidos y, en caso de persistir actitudes contrarias que puedan perturbar la convivencia armónica de nuestros pueblos, serán expulsados de la comarca. Hacer llamado a la población kuna y sus autoridades locales para que sean los garantes y defensores de la integridad cultural y las normas internas de la comarca que hace referencia el tema. Emide wedina megichundua resolución napidki 2016 kinsun, bitusa. Bipi saleguar baid gwapidi sogedi kege ogwalule kuna yargi doye. Bitus. Ogi gwapidi arbalena dibele emis kwadkine galegoye, bitus. De sokudina anmar egisi gwenadkan dana dana buimalad babse goled buimalachundo, maibe dakoye. Anmar Kuna Yala igerna sedani mogad. Bitus. Aokine badale baloye, anmar goburba megisad. Bitus. Sur dibeleye, badasurbar dibele, sogedi nei dulaguar imakar dibele, nei bogidikidki yoled dibele, kuna yargine onole maloye. Bitus. De sokudi dulase golesundo dulan, nekwebur. Eidu buimar mogad. Wegi nakuleged abele, bitusa. Anmar babgan anmar gasedanikid. Babigala soged tina urweguchi guedye. Aokine anmar igar mesnanaidpa sogedi abina urweguchi anmar guedpa. Kenye wegi napi megistua. Wedi dummad Carlos Hernández, saila dummad magu, Domitilio Morris, emisgo anmar saila dummad, ke Pimentel de León, baid saila dummad, we esikwi deun Migdalia Herrera, we resolución mesismardo, bemar ibinsaeka. Deisukudina, we gwenadkan emi mutiki anmar sikwas, napi bemargala sogna isundo. Bien. Ajá, napi wismaili, ya? Soge, wegi gwenakan baid anmarga wismaili, itosa. Soge, ok, wegi soge, ok, nuestra cultura tiene su propio valor. Ajá. Solata dice, si va contra las iglesias, no es contra nosotros, es contra Dios. Así nuestro Dios es el juez de nosotros. Lo dejo en la mano de Dios. Ajá, wedina, sogedpa, eganguedpa, si vas contra iglesia, no es contra, ok, amén, dice, bueno. Ardeobdo. Arbe gwenadkan daedkine, Yoled tibele, bialed tibe. Igidaileged tibe dule. Bitis. Abinsaedki be Yoled tibe aba sogedi argangi amar obe mogodo. Bitis. Ar gwenadkan deob wesiki Europa ba sele nonikid, wesiki sele nonikidi gagani modibele ar deob modo. Anmar gwable emar bido, bitis. Esukudina wesikid begad bur sun sogedchurdo. Wegi an gani mogad angad bur sun sogedchur modo. An angan guedpali an sedimar modo. Bitis. Ajá. Dice Abdiel Díaz, no estoy de acuerdo con usted. Muchas veces ustedes piensan su religión es perfecto. Los kunas adoramos a Dios en nuestro lenguaje. Ajá, wedi gwenad na eganguedpa sogsi mogad, bitis, ah. Anmar an dungwalidakala an kuna dule mimi guedkine, babgan soged an unasadi, mele sogedi obin obin daoye soge. Mer gwenadkangine sun makoye soge. Bitis, gwenadkan maibe dakon sa, maibe dakoye. An odur dakle soged, bitis. Deisukudi be sogedi gwenad gwe sogsichundo, ah. Anmar bur biriginedi anmar sogedi, mipi sale gwer, an babgan an itodisurdo, angad bur birigine, angad bur birigine, anmar sogdido, andi bab nika, nan nika. We anmar uni sognanaid gwenadkan baiganga, anmar maina dakoye. Anmar yolegedpi abele surye. Bitis. Bitomar bargo, wese bargo. Ajá. Ajá. Ok. Ajá. Bueno, Solata dice, motor di abe bardo. We burbada nai muchu muchu uked we burbado, bitosa. Binsa nailigan beabi, arbe anguna yala beabe mogad. Igidole, bitosa. Ha? Dekudi wedi, oban be isunan sogdi mogale, be istar itobalo, aku be itobalo, bitosa. Deisukudi wedina muchu muchu pendakedi. Muchu muchu pensakedi we baba, nana, anmarga mete nato. Maito. Bitosa. Deisukudina ge sogeda, a emar di abege, suli, wedi muchu muchu burba, a sun mailenai, maidake gumaladka, bitosa. Ardeobdo dice, se debe compartir, eso es lo que nos enseña la Biblia. Maibe itobalindo. Bitosa, maibe itobalindo, sogedi compartir, muchu muchupi, anmar naito, ardeobdo. Bitos, ar gwenadkan sogedi ursedidi be wisabele ardi be eye gwenadkan be suli, ar unmake tumba, deob modibe, deobpali, uni gwen isurdo. Bitos, anmar na mayake gumalad. We unila anmar abenai. Deisukudi gwenadkan we sikwas, anmar na bemargala, wedina, wesega gagwer subnodo, wachidi berbar subnataisa, emi anmar bemarga submasto, sogedi, igemai, igarmar gwenadkan danar danar, babse gormalad, na sedimar mogad, igi anmar kuna yarbogo arbawe, Igi anmar ibe orgun anmar nesedanikid baba, nana, anmargala soged igar meted, na daimalo maidakke gumala. Na biber goe unian soibido, itusa. We nei bibir mainaidi sogedi, dule sokkuen nagad binsaed sabkedo. Dule nigsurdo bibi saleodo. Akkel, akkel, akkel buinanado. El anmar bukatakia gwenadgan en Brasil, Ecuador, Perú gine, sogedi bibi saleguar, dule mal ebo yole buisulidi, na egan guen nido. Bukuado. Bitus. Desikudi maidaibanirge beto. Dekudi anmar nued gine, gwenadgan dana dana bukuad bogo, ababsegor malad bogo, arbaledele. Emide anmar guna yala ser, yer boni nika guna moga, akkel akkel soged boni nika guna, anmar gwable atodele. Anmar ogan nogodo. Babnuki, nannuki. Nabiru. Arbe bega, be nidi bele soged baba bega senonikidi webali, be soged be gwage be uisadi bele nued. Na began gued pardo. Desikudi be magan daimogarge bed. Ansedidan binsedan gab daimogadi igen negan dakke. An babgian sunmakke, an nangian sunmakke. Babdumadgian sunmakke, nandumadgian sunmakke. Magan daimogarge. Anmar nued gine sogedi, anmar nekko burmar sebukua, anmar gudele dokus nued. Desikudi gwenadganye wesega anmar nasu, naimar masundo. Bito marbargua. Bien, amigos, nosotros queremos terminar, pues, destacando lo siguiente, pues, aquí en el mundo hay una diversidad, el mundo es diverso, el mundo no es de un solo color, el mundo no existe una sola creencia, existen creencias. ¿Ve? El hombre siempre ha tenido esa libertad de elegir, de creer. ¿Ve? Y eso se debe respetar. Nosotros los pueblos indígenas tenemos nuestras propias creencias. Mucho antes de la llegada del europeo teníamos nuestras propias creencias. Pero si para ese tiempo acá ha asumido una religión distinta a lo que había en Abya Yala, es su decisión. Se le respeta. Y asimismo esperamos ser respetados. Así como siempre ha sido destacado una de las frases favoritas de Benito Juárez, ¿no? Que decía que el respeto del derecho ajeno es la paz. El respeto al derecho ajeno es la paz. Así que mejor quedamos con eso. Entonces nosotros la próxima semana tenemos otros temas a que compartir con ustedes dentro de nuestra realidad de la comarca de Kuna Yala, que esta noche hemos querido destacar este tema. Bueno, me despido agradeciéndoles su atención y esperando para el próximo jueves, donde tendremos quizás, déjame ver si vamos a tener el próximo, no, la próxima semana, el próximo jueves, nosotros no vamos a transmitir porque estaremos precisamente en el Congreso de la Cultura, invocando a nuestros creadores Baba y Nana. Así que no va a haber programa, ya para la siguiente quizás entonces vamos a estar con un nuevo tema. Así que nuestros amigos, así que muchísimas gracias. Nos vemos en la siguiente emisión.